So táimid anseo le Ola agus sin a céad uair i gcathair Phort Láirge. Yeah, mo chéad uair. Is Old Norse, n'fheadar mé conas é a rá i nGaelainn, agus n'fheadar mé conas an ainm sin a rá ach oiread. So, Ola, cad a cheap tú faoin túr? Yeah, bhí sé ar fheabhas ar fad. Is breá liom an foirgneamh, tá sé an-sean agus you know, cuireann sé sin leis an stair agus gach. Spéisiúil faoin gcaifé seo ná is siopa leabhar é chomh maith, ach cé gur siopa atá i gceist, is féidir leat pé leabhar a thógáil agus a bheith ag léamh má cheannaíonn tú rud éigin le n-ithe. Agus ní gá duit an leabhar féin a cheannach, just más mian leat. An bhfuil a leithéid sin i mBleá Cliath áit éigin? Ní dóigh liom é. Bhuel, má tá, níl sé ar eolas agam. Is rud thar a bheith Déiseach é so. An-deas. Sin ceann is fearr leat? So, bhíomar ag iarraidh dul dtí bialann Iodálach agus tar éis sin bhaineamar triail as ceann Síneach ach osclaíonn gach rud ag 5 i bPort Láirge so bheadh a fhios agaibh. Tá sé fós 3 agus faigheann tú traein ag cén t-am? So mé ag smaoineamh 4:35. Ok, yeah. Trua. Enjoy it. Thank you. Fuair Ola blas. Feicfimid cad a cheapann sí tar éis. So, tá súil agam thú a fheiceáil anseo arís go luath. Yeah, ba bhreá liom teacht ar ais, yeah. Agus tá súil agam tuilleadh turasóirí a fheiscint anseo chomh maith. Yeah. So, slán! Slán!